Sur le roc, maintenant
sacrifice d'ovation. Je chanterai, je fêterai le Seigneur. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? Contre moi, ce soleil de mon témoin qui souffle la vie.
De la première épître de saint Pierre. Je m'adresse à ceux qui exercent parmi vous la fonction d'ancien, car moi aussi, je fais partie des anciens. Je suis témoin de la passion du Christ et je communierai à la gloire qui va se révéler. Soyez les bergers du troupeau de Dieu qui vous est confié. Veillez sur lui, non pas par contrainte, mais de bon cœur, comme Dieu le veut. Non par une misérable cupidité, mais par dévouement. Sans commander en maître à ceux dont vous avez reçu la charge, mais en devenant les modèles du troupeau. Et quand se manifestera le berger suprême, vous remporterez la couronne de gloire qui ne se flétrit pas.
Que sert à l'homme de gagner l'univers s'il vient à perdre son âme? Louons le Christ, le grand prêtre pris parmi les hommes pour intervenir en leur faveur, et prions-le. Tu as donné à ton Église des pasteurs animés de l'esprit de l'Évangile. Accorde à ton peuple la même connaissance et le même courage. À la prière de Moïse et de tes saints pasteurs, tu as pardonné les péchés de ton peuple. À leur intercession, purifie l'Église aujourd'hui. Sauve ton peuple, bénis ton héritage. Tu t'es choisi des saints parmi ton peuple et tu les as conduits par ton esprit. Donne ce même esprit à tous les pasteurs de ton Église. Toi, l'unique richesse des saints,
ne permets pas qu'aucun homme sauvé par ton sang demeure loin de toi. Toi qui donnes la vie au troupeau par la main de tes pasteurs, ne permets pas qu'aucun défunt se perde. Tu t'es livré pour eux, sauve-les. Sauve ton peuple, bénis ton héritage. Et maintenant, comme Jésus nous l'a pris, comme l'Esprit nous l'inspire, avec la Vierge Marie, les anges et tous les saints, nous pouvons dire notre Père. Prions le Seigneur. Pour ta plus grande gloire, Seigneur, tu as suscité dans ton Église Saint-Ignace de Loyola. Permets qu'avec son aide et à son exemple, après avoir combattu sur la terre, nous partagions sa victoire dans le ciel. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Que le Seigneur, Dieu de tendresse et de miséricorde, lent à la colère, plein d'amour et de fidélité, vous gardons sa fidélité pour les siècles des siècles. Amen. Bénissons le Seigneur.